Dami na sumurong na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus, sahat mahitan waeng tuminggu Advent na pa opaton, ima di minggu tanggal 10 Desember tahun 2022. Ia jamita tuhita imana tarsurat di Rom bidu sada, mamuka sian ayat sada jalamar haujungan di ayat pitu. Songonoma natar surat disi lausta paihutihu ma. Ahu surat tinongos ni apostel Paulus, naposo ni Jesus Kristus, natarjou gabi apostel, jala pinapulik tu ulaon nama maritahon barita nauli na siya debata. Ima di parbaga-bagahian dia kasurat na badia marhite-hite aka panurirangna. Taringot tu anak na Jesus Kristus tu hatay, na tubuh sian poparan ni si Daud, ia dagingna. Naung gabi tadap anak ni debata, namarhaguguun mangihuton todi na badia. Dung hehe ibana sian hamatean. Sian ibana hujalohami asiniroha dohok tohonan apostel, mangalopokon pangoloiyon di hapurseaon turoha ni saluhuk bangso, ala ni guarnai. Sian nasida do nakamu na jinou ni Jesus Kristus. Madapoton akan hinaholongan ni debata, jala akan abadia, na jinounai na dihutarom. Asini roha madihamu doho dame siya debata amatta nang sian Tuhan Jesus Kristus. Ido sahat ni turpuki. Horas Advent ma dihita sa luhut na damang dainang. Damang dainang masuk mahita tuminggu Advent na paupat tonon. Ima nama naringoti muse haroro ni sipalua. Jala sahat ma tuhita turpuk ni jami taon, sian surat ni apostel Paulus, tuhuria na adong di Rom. Rikok boto otak, dakyado pe apostel Paulus sian Rom. Alaya dorang soro ibana tu Rom, jumolo do di pasahak surat naon. Asalam takas pangatusion ni huria Rom, taringot tu barita nauli. Damang dainang, songoni mana pinasahat ni debata adorang soro Tuhani tu portibion. Jumolo do di pasahak baga-bagana. Asa jumolo mangatusi hita jolma di harorona. Asa mangatusi nian hita disakap ni debata marhite haroronai. Jala asalam takas pangaradiutta majakon haroronai. Di bagasan surat ni apostel Pauluson, jumolo do di patadahod dirina dohot na sinakapanna marhite surat na tinongosnay. Parjolo pe di patadahon aposteli dirina, songon patujolo doi di hatani suratna. Nalahu patadahon ise na marsuruibana. Didok na poso doibana, sian hatagorik na didok doulos. Di bahasa Indonesia didok mahamba. Manang di hata Inggris didok slave. Naposo ni Kristus naroido apostel Paulus. Jala Kristusido na marsuru ibana na mabaritahon barita nauli. Jadi, nang pejumolo di patadahon aposteli dirina, dada asa ibana nian ditadahuria Rom. Alaya sama nada dohuriai di na marsuru ibana. Sarupa doi, molo disuruh sahala raja sian ajudanna laho pasahak tona tu gubernur totu sahali dang na tona ni ajudani na sahak tu gubernuri alai tona ni raja na marsuruido ido bahen di hatagori na dido apostel Paulus Tuhani kurios na marastuam mai tuan manang Tuhan na polso ni Tuhan do apostel Paulus jala Tuhanido na marsuribana pasahaton barita nauli nasian Tuhani. Damang dainang,
Tuhan Yesus Kristus nabi naritahon ni apostel, ima naung di baga-bagaho debata sian narobi, marhite-hite panurirangna. Anak ni si Daud doibana mangihutton partuturonna. Songon natar surat di Yesaya 10 sada ayat sadai, didok dungi ruar masada tunas sian tukoni si Isai, jalamar parbui sada tubis na tubu sian uratna. Songoni natar surat di Matius sada ayat sada, omma surat partuturan ni Yesus Kristus, anak ni si Daud, anak ni si Abraham. Sudah do baga-baga ni debata di padan narobi, taringot tuharoro ni Mesias, namar tudu-tudu mai tu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus do naung di baga-bagahon sian narobi. Namar huaso di hanguluan dohok di hamatean. Jalan ago pasu-pasu asini roha doibana, nalaho paluahon dohok panguluho jolma. Didok Tuhan Yesus natar surat di Matius 20 ayat 10 alu. Nung ngasahat tuau nasa huaso na di banua gijang, dohot na di tanoon. Isi namar huaso di saluhut na asing ni Tuhan debata. Debata ido na Roma makke rupani jolma di bagasan huasona. Ai suadong na mga bati huaso ni debata. Jala nagabi jolma pe debata, jala ro tuha jolmaon binahen ni holong nado. Saur pe debata tuha jolmaon, asa paluaon na jolmai sian hamatean alani dosa. Di sialani i, di bagasan Tuhan Yesus Kristus do, jupa go ni pasu-pasu, taringot tunaung di baga-bagahonna di padan narobi. Damang dainang, dia do nalaho si pasahaton ni apostel Paulus disi, asa unang be mardua rohana sida nama jakot Tuhan Yesusi. Asa bulus rohana sida, jalamarlas ni rohana sida naung dipilit gabi na porsea. Tutu jala sitong doha porseau di bagasan Yesus Kristus. Asa unang mamanol soli na porseai, molo tunggok pe hamaolon na niadupan na sida, disiala ha porseaon na di Yesus Kristusi. Molo tungpe gabi gok hamaolo diadupi, unang magabi sumurut na sida sian ha porseaon na di Kristus. Disiala dang sadia ha porsuhoni, sian balga ni holong dohot huaso ni Kristus Tuhan, naung majujol mai tu bagasan asini roha, dohot pasu-pasuna na gudang, jala na manotong rodi saliling nililingna. Jadi malotung pe gudang, aka na pinatawarhon ni akka portibion, marhite-hite akka pasu-pasu, alay luhut nai parsatokinad do. Dangadong namanotongi, unang manian, binahen ni ganup nasa akka na pinatadahon, manang diaka pangelailaan, diaka natabu, manang diaka naulin doho nadinggan di haportibion. Gabi sumurut jolmai, sian hanguluan saliling-liling na binuan ni Kristusi, songon naung di parbaga-baga di bata sian narubii. Damang dainang, ikon tapatudus do songon sahala na mardalan di pardalanan na, taringot tuhita na porsean waeng di pardalanan ni ngulutta. Molotung pe di pardalanan ni nguluttai, jupangsa duluk nalaho sinakokon, manang jupangsa tanjakan, so tunggabe sumurut tita dinalaho manguduti pardalanan ni ngulutta. Sarupa songon tanjakani manang dulu-dulu sinakohoni, ganup nasa hamaolon na tadupi di bagasa portibion, manang budu tapatudus muse, songon akka kerikil-kerikil manang batu na mekmet di pardalanan ta. Songon ima pardalanan ni ngulutta, ikon anggapot tado ganup nasa akka hamaoloni, songon batu-batu na mekmeti, ikon laosot tadoi. Jala ikon udutot tado mardalan, madalani si dalanata,
asa sahat tita tutujuat tai. Damang dainang, nalaho pa ujuk ko jami taon, adong masada sarito mardonga puda. Di baritahon adong madua halak na poso na marsitadaan sian media sosial, manang sian medsos. Sahalak may duli-duli, jala sahalak nari anak boru. Dung piga-piga leling na sida markomunikasi, tubuh ma holong di rohana sida, laos disakapi na sida ma asa pajuppa. Adorang so pajuppa, say di pabua si doli-doli ido sakap ni rohana. Nalaho mangaririt si anak burui. Marsikiri ma foto do musena sida. Asalam marsitadaan didok rohana sida. Hape dung jonok tikina dang tarbahen ni si doli-doli ido pero. Alai dido ibana, pasti doro ibana manopot si buruadi. Roma keluarga ni anak burui madok. Ati naso si tonggo hata ni dongammi, manang namar meam doroa hata nai, ninna natoras nai mamuse. Adong do paribamu, apala anak nina burum, lomo dorohana diho, buasa polai kopai maommu dongammi, hapesian medsos muse dohamu marsitadaan. Say dirimangi anak burui mahata ni natoras nai, alai nang pesongoni, dang magopos ni rohana, tu duli-duli na tinadana na di media sosiali. Jala dibukti honibana doi, moloro nama nadangi ibana, say didok ibana do, nunga adong parbugasonna. Sahat tu na jono tiki di haroro ni si duli-duli imad dapoton anak burui. Lam di paradi madirina, asa dinggan yan pajak kononna di duli-duli na hinaholongan nai. Ditikina, pajuppa mana sida, laos disakapi ma laho marpudus saut. Damang dainang, songonima gobaran niat pen, manang haroro ni Tuhani, nalaho maddapoton hajol maun. Sian narubi dunga disakapi, jalanunga di baga-baga huddi bata harorona. Jala di bagasa tikil halehetanna rodo Tuhani. Disyalani dipangiduhun ma haradion ni rohatta nalaho majakon haroronai. Damang dainang, mangihuton turpuk ni jami taon dia dosi para diotta dipangidohom ma asa tabahen Kristusi na parjulu di bagasa parnguluota. Songon patujulu ni surat ni Apostel Pauluson, molotung peditadda jolma ibana si Paulus na jino ni Kristus do ibana. Jala naposo ni Kristus do ibana. Jala parsuruon ni Kristus do ibana mangulahon ulaonna namar barita na ulii. Jadi Kristusido dipataddahon Apostel Paulus di bagasang nguluna. Songoni manakitan waeng, asa tapataddahon Kristusi marhite-hite gulmit ni parnguluota. Napadua hodamang dainang, nung ngarome siasi, ima Tuhan Yesus Kristus, harorona do na dibaga-bagahon sian padan narobi, nalahu palua hojol masyak kamatean. Molo porsea hita dibaga-baga ni debata, tutu manotong do hita mangarade di harorona muse. Ay debata do namar baga-baga, jalanay kosau do baga-baga nai. Disyalani dipangidohom ma asa satia hita jolma, nalaho para dihudirita, nalaho majakon haroro ni Tuhani. Ay satia do debata di baga-bagana, jala satia mahita muse, dinalaho majakon haroronai. Na mangihut damang dainang, asa marhapor siaw kita di barita nauli nasian hatani debata. Di bagasan barita nauli do, naung sahat tu hita baga-baga ni debatai. Molotung pe Apostel Paulus nama barita hossa, manang aka apostel na asing, manang aka parjamita sinwaing.
Barita nauli nasian hatani debataido sijak konota. Rikot peopota. Dang tarsirang debata sian hatana. Sededo debata di hatanai. Disialani, molo tatangihon pe barita nauli. Tapeop mahatani debatai. Jala songon nama nangihon debata mahita. Nama nangihon hatanai. Naparpudi damang dainang. Asa parroha na mangoloi hita tu debata. Songon apostol Paulus na jino dipilit jala ditakup Tuhani. Mangoloi doi bana songon sahalak na poso ni Kristus. Songon ima dipangido saluhut na kana porsea dohot turiai. Asa gabi parroha si pangoloi. Nauduk jala na mangulahon na pinangido ni idukta. Ima Tuhat ta Yesus Kristus. Damang dainang, mangarade mahita, majakot Tuhani. Manotong mahita setia di Tuhani. Ay diguari do sa luhut na hita na poso ni Tuhani. Na porsea, na mangoloy, jala na makaholongi hita, di bagasan balga niasi ni rohana. Selamat Advent na paupatom madihita. Selamat menyongsong hari Natal. Tuhan debatama nama ngaramoti dohot nama masu hita huriana. Amin.